Olaing'urani lang le Mpiris TV, yiolo ajo kitaparana emurua yioloti anaa ene Osupuko te duo taata. Naisip naa ajo aisujita iyiook tenkoitoi naibala katukul, enkoitoi e Facebook Live, Twitter, Instagram ometabaiki ninye enkoitoi e YouTube. Isir naake enkarna najo Empiris TV. Naisilig naake ajo itumito kulo omon lemetunyo katukul, isulaki ilomon oing'ua nkauntini olosho le Maa, kaunti e Laikipia, Narok, Kajiado, Samburu o Turkana ometabaiki ninye olosho lang lelatia le Tanzania. Ore naake taata tena olong nikiata olomoni otii studio otii enkitesheni tenebo oyiok, kake ore amu minosayu enkoyo naata olopeny, aisho metoliki iyiook ajo eji ninye ng'ae toonkarn. Karibu oleng papa atua enkitesheni. Ekaaji nanu tenkarna ormuta le Siritai orpurkoi ole Mayianto. Orpurkoi ole Mayianto. Ee. Neeku nanu taa ilo oji nejia. Kake tenikilikuanu taadoi naaji kulo duo oimany iyiook lirara enkarna ai duo original naa kaaji Raita. Ee nara naa olole ng'usur. Ning'ua luboto nabo olosho. Tenikilikuanu lemeyiolo enamanya, tiaki amanya Kipeto Nagumo amanya Narupa. Mirrisho ormong'i nkiyieuitie. Tatene enkoitoi pee mediak semu nena manya nisul olosho lang. Naosh esumaai neeku enkatini tormarei lang. Amishir intawuo eleling'a natipika sii embunit. Supati ainei ereyio naanyokie enaa enchashur. Nairoshi ntutu neiroshi kule naosh esumaai neeku enkatini tolosho lang. Ajo iteleng'ito enkererini naikash kejo aipang'u. Supati ainei ereyio noloing'oni loo naiposha piigil esirai oltung'ani oinosa tempanka asioki inkishu emenye. Oltung'ani oinosa tempanka asioki inkishu. Lemeyiolo tasioko anya tempanka ming'ani inkishu emenye. Nyaaki sii toliki irbarnot ajo kainyoo imaanisha ilo omoni. Ore entoki naimaanisha ina, kejo piing'iri amu pooki ake pee itum ena toki naji enkiteng teniyen empolos nibukoki amu keji noo pukuret neji noo ng'iriaa naang'iriakini naanyor iyiook ilopeny inkoshuak neji kitiko. Neji sujarot. Neeku pooki ake piiyata tening'iria aing'ua olashe ning'ua orkuo obo obo ometaa ninepu siyie olikae osho pookin amu meeta enemanya osina nemidur. Esipa. Ee. Toliki naa iyiook ajo kainyoo duo taata naponita dukuya tena luboto olosho nikietuo aomon Irmaasai, kainyoo duo taata naloito dukuya? Engelare duo duo taata naata iltung'anak aare ninye dei ena naa kitegelishote taadoi apa aelong kake kitalaikinote amu meramati inkishu oowuasha. Kainyoo apa nataase tengelare nabayie? Ore apa ina naa iltung'anak ooyieu niput ate nemeyiolo naa ajo keputi doi oshi iltung'anak naa intipati esuji pee eputi. Naa ore ena toki ng'ole nikigira aayau nikijo pee ing'uaa iyiook ilorikan pookin naatae tenkop nikitii nejing'u iyiook ilajung'ok. Neeku ore apa ina toki netanyata apa olosho le apa Oyoyio Mugena neton ake mikiyieu iyiook olarrabal liatua onutie iyiook ilorikan le siadi. Kiyieu ake enkibung'a amu ore olosho oibung'e naa ninye ake oya nchoo naa ninye ake oota tipat. Esipa. Ore ene wueji nemebaiki iyiook mebaiki Ele supuko taa. ele supuko kake mikiata tooltung'anak lemetii ene lemeeta eroruata enye natii. Esipa. Neyieu naaji nimikintujung olosho likae pee mejung'i doi iyiook amu tenikiponu doi aara tenakata kejo doi ena toki aitorru irkulikae tung'anak arikok oosinya otii atua sirkali arashu kulikae likintoki aagelu tenkaraki enkalano neeku iparrateki olenkiteng' keria. Kake kajoki olosho membeta anaa olenkiteng' keria mating'iria ake intae amu etejo apa oledukuya tala oling'i liarare. Neeku ore elde lai naa kanyor daake kanyor ake naa enkiring'orony amu elalai amu kemelok enaa enkiring'orono. Kake tanang'a silig amu tenimina silig menang silig kewon kake etabolutua olosho nkonyek. Oo duo taata ena olong nikietuo aoma kainyoo duo taata nataase tenkakenya naa kainyoo nagira alo dukuya? Etejo irkulikae mikiyieu kuna tarikini mikiyieu kuna omishori ntarikini naayieu. Ore peebau ina tarikini nilany. Nikiponu naa taata aagelisho kigelu ake olapa tung'ani oiting'iria ilarin tikitam metoini iltung'anak ooba anaa iyie neponu aaya roruat enye metaa mookure aa nanu orukurukore anapie nkiyioitin inonok atanapa nanu nikiponu aagelu ole Parandai neeku eimua nememuruto apake emur telukunya amu ninye orbotor olee naa keyiolo ating'iria. Neidipa enkukuo neeku etaa nyoo naponita dukuya taata? Eidipa enkukuo etaa keapishai ake ilo naa lalang nikijoki irkulikae pookin enterrep amu iyieu sii dii ng'ole iyie nikiterrepaki tenetaa ng'ole iyie oowa. Esipa. Ee. Neeku idipe enkukuo katukul. Idipe taa enkukuo mikingil nimingilie taa iyiook ena piilo ake ana siadi amu isumita inkera nitoiwuo nimincho ake eeku olchumati likisujie inkera inonok tesiadi. Ashe oleng mpapa tenkaraki ilo kilikuai. Toliki intukuja irbarnot toondung'eta araki arashe intukuja irbarnot elelero olosho le maa. Ore elelero naa ninye apa namitu inkishu. Naa ore apa tenishori irbarnot inkishu misula metaa ninche irmurran niminu intokitin kumok naa kitanapi apa. Nyo taa tenetaa iyie isul inkishu shomo taa shuku inkishu naatadoitie tooloshon oudo amu mekure aa nanu eshuku amu nanu oshi eing'orita. Esipa. Nyo taa Ehe. tapala matara enkeshui mintoki iyie alotu aar amu nanu enare. Tung'uai iyie enkeshui. Tung'uai iyie enkeshui. Tung'uai enkeshui. Nyo sii tang'uai ormiraa mikimir. Ehe. Niking'uaa enaisho mikilish Ehe. amu keji enaisho minus. Amu iji imbaa iyata toki Nipuku miata. nipuku miata. Esipa. Nilo miata enkiporoi Ehe. nilotu iyata. Esipa. Nilo nilo mimanang'u nilotu tamanang'u niarare enkang ino pesho Esipa. nigil enkae sirua nikincho Enkai tenkaraki enaisho. Naa tung'uai amu ore pee miata tenkop nikitii iyiook ootadalare ina toki nitadalarete nimincho olowuaru kinya laidipa ainosa. Esipa. Neeku inyo piaku enchilig amu iyie oisume Ehe. metaa eking'uar naa iyie oibor ilala. Ehe. Piing'uaa Ehe. tung'uai matanapa nanu keon tenchoto ai kake shomo siyie tang'oroki amu iyie apa ataanyua pee kilotu aitoki aeng'iyeng'ie enaa naeng'iyeng'ie apa nanu papa ashu lookakuyiaa lino Esipa. ashu loakui Ehe. olookakuyiaa oloonyakui toonkuraren eshomo apa. Esipa. Etejo Irmaasai mitum errap Etii enkuo ntare. Kanyoo peetejo Irmaasai nejia naa kanyoo indim aitukujie irbarnot lolosho le maa tialo ina dung'et erashe? Mitum errap etii enkuo ntare. Naa inya amu nkishu netaa keeru enkitok nelakinoi ataaru. Namir enkitok inkishu kule ninyang'u inkishu enterit ninyang'u inkishu naa iyie oota nkejek naa iyie elulung'a nkejek. Mitum naa doi amu miwosh orpura tenimilo orkasi meimu amu meimu doi. Esipa. Iyie oipasha Ehe. aing'oru naa ore ake piing'oru enkiteng niking'oru. Esipa. Naa tenimileenoki nimikile nemeleenoki kewon. Naa tenimidurrie nimidurrie kewon. Naa inyoo piing'oru olosho le Kenya amu iyie doi apa president paa iyie otapong'ori. Esipa. Naa kayieu naaji nitii Bomas ntarikini 13 olapa le ile piishilaki iyiook olosho le Ateker Ehe. amu ekira olosho le Ateker itodua doi ajo etapalate Ilturukana o Sambur. Kanyoo Nepal- naasa ina olong? Ekegirai aajo ore lelo tung'anak pookin irkula lang apa irpokot osambur orkulikae loshi pookin oora. Nera kuna kuapi aja? Uganda, Tanzania, Ethiopia, Sudan o Kenya. Neeku ore dii nena kuapi etayiolito aajo irkula lang apa pookin. Neeku ekiyieu apa nikintoki aapala entoki naji ilaramatak. Neeku ore piilotu aduaki kewon enaasi. Ore ena ena nkinya amu iyiolo empitera nayia kerasha Esipa. neeta erashata orok negira loorook kenyori naa nkujit oshi iyiook kintusuj inkishu irkisirat pee kiata kibor olikae aini naa kule apa endaa ang Kaitayiolounye iyie kuna baa. naa kenyokie amu irmuran apa iljeshi apa ninche apa iljeshi le Kenya. Ore entoki natayiolounye anyoo emorua tosesen lino kintashe tene enkiok neeku atoning'o sinanu nemeeta enkiok emusana karrepie iltalala ntoyie narrepieki apake nelo ina Egut ina. ore peeponu ilashumba neyieu oshi ilashumba naa ore peeponu Kenya neyieu nedol iltung'anak oong'uan Esipa. meponu oshi Kenya teneitu edol ormaasani nemedol oldonyio oibor oldonyio keri orng'atuny iyiook ilanapak le Kenya shomo kotini etii orng'atuny iyiook oshi ake oota irng'atunyo naa iyiook ake inosa olowuarak idolta ilamai lenye ee idolta meeta likae tung'ani oitieu ataanyu orng'atuny nemeitieu sii airisha neeku etii orng'atuny nanu oshi oitore kotini amu kaitayu irkesin te kotini nalo anya neeta eremet naa enaai oshi eremet meeta likae osho leeta Esipa. neeta elong'o naa enaai naa enita ilalem naa enaai Esipa. neuno olowuarak toomboitie neuno imbitirani Ashe oleng baba. Orkilikuai lino obayie katukul tiatua Empiris TV. ee Orkilikuai katukul obayie lindim atoliki olosho le maa ng'ura enda kamera niliki orkilikuai lino obayie. Ee pae amu iyie dii naaji aing'orita. Loosho ele. Mincho taa ena kintamuoi. Mincho ena kintamuoi. Mating'iria pee king'uraki olosho oisong'okino oimina. Mating'iria. Ore ele osho mimenu oloshomo amu olino olapa litoomonuo te keper. Nimemenu nimijojo olayiolo olosho lang ekueta amu eitu ekuet. Aatimira taata namir sii nanu ninche. Ketii dii idialo ilarikok. Naa kaatimira doi apa paa ilarikok. Nemeeta enemanya osina nemidur naa waata taata waata taisere. Nyoo taa tusuja naa nyoo toomonono oshiake tokitin pookin. Ore intae ilarikok nyoo mbung'are oshiake olikae amu ore irbaribarani likiimita meimayu nenyor oshiake olameyu enetaa ore peim erishata. Neeku nyoo teyie oloota amu kaayia aas duo oshi nanu iyie. Teyie sii dii iyie olikae oota piitumoki aing'arra pee kintobiraki irbaribarani nikintaki inkariak nikisumaki inkera. Nyoo sii ake ting'iria mior ele osho pee maoroo nemamenu eishoi ino toonkatitin pookin. Neeku nyoo taa tushukunye ng'urakaki olosho esong'ou naa mimina. Maing'uraki olosho esong'ou ina najoki olosho najoki irpayiani kituak inyita maing'ura ina. Kena murua ena ore ele supuko naa nidia engumoto enapa naima enapa kiteng nado lukunya neim olong'oni odo lukunya oota ore ore enkae bartani nimin pookin meeta oltung'ani oitiu aturuma atejo nanu keshuma pookin kishu amu kanyoo oshi piituroo iltung'anak nijojo eji kishu doi kishu naa lakusibika Enkai Negila apa napa olong niking'oling'ola te dukuya lido reteti. Nipidu Enkai nelotu abulu tenaalo nitaki iyiook engumoto. Etigila apa oreteti ina olong. Etigila apa oreteti ina olong. Nitaki apa iyiook enkishomi naing'orita kinopopo moikuape. Nejo apake elio eseki. Elio eseki. Matapalata amu meeta enikilaikino ata teninosa nkishu olewaitie maisho ake kiworoo kaaretoki dii matalak. Pee kiton nikiata olosho amu ninye oota tipat. Egut ilo kilikuai katukul. Egut katukul eyieu erishata pee kintoki aanya nikiponu aasip ajo nyoo naa naponita dukuya. Eitu kitolimu ajo ore apa ina olong netooro oreteti onkulie baa kumok. Kintoki aponu aasip aelong kake ashe tena olong tenkaraki nitaa tenebo oyiok niriamarie iyiok. Amu etii irmaasai oosujita iyiok tenkoitoi e Facebook live, Twitter, Instagram ometabaiki ninye enkoitoi e YouTube esir enkarna najo Empiris TV. Naa ketumi tolosho le maa katukul isulaki inkauntini olosho le maa, kaunti e Laikipia, Narok, Kajiado, Samburu o Turkana ometabaiki ninye olosho lang le latia le Tanzania. Ometabaiki ena rishata kijo naishi o kule. Emanya iyiook emanyata nenkuniyia nemedung'u irmoruak losinko neiguanaki olekereya lorkisoi. Iyiook emanya ine nikimpusie enkaina olekaete. Naaku sii iyiook inkaik. Netuputokoki iyiook metaa oloboru enkeene. Keoko taa ina ene Enkijuka. Enkijuka. Natii ilo ogoro. Aning apa nanu eji mejo oltung'ani lemeeta orkidong. Lele. Neeku naa natii ilo ogoroki olenina olowuaru orok enkitipe loo mpukunot naayier tenkolong eilepunye. Natii ilo oyia olekanyoro lorkisoi lemidumu isirkon enaikurukur atua enadero. Natii ilo oyia olekindi loorbarnot eoki iyiook lankisar murran. Nedirinyieki iyiook engarri ekireu olekiok nanyori ilaras nemidumu isirkon enaikurukur atua enadero. Ashe oleng papa. Kintoki naake aboraki ayau iyie atua enkitesheni. Ashe oleng.